Anya laki din! Pare, nabartek tao na yan. Amangin mo sanda na kabalan tiya kawit. Apay, bading kaya pare. Ha? Amom, bading lang ti lalaki asan na kabailan ngayawid ti bagi na nun na bartek. Anya? Amom pards, Oh, uray kasano ti bartek ko. oh. Makaawid aklata. I can go home straight. Anya lagi din na yan. One man pare. Kabalan tang nasaysaya at samot no agawid tan. Nakadun ti ininom ta. Sumardan ka, Tonyo. Santa pailan nakagudot ti kaluklukat ko agawid takit din. Sigurado nga gurura yun di asawam. Naimbag kanya kata awan asawa nga gururay kanya si Kangay. Sapay nakangiwat ni bakat mo. Awan. Awan day jay. Saan nga balin kanyak day jay Berta. Siya. Di turay ijay balay mi pare. Dulami. Iso nga agsyat takit di. Nagadukit nga amo day jay babae. Anya lagi din na ya. Apo, naimbag man ta na panunot mo pa iti agawid, Rigo. Oh, sikakit di met. Berta, my love. Anya? Mom, no kastoy nga na nakainumak. Kasla, pumimpintas ka. Anya ka din dito nga ibagbaga, ma? Budno ti bagbagak. No sana ka nakainom. Pwe, nagalas ti langam. Kasla ka lang pasiki ka nagngir-ngirabi ka. Anya lagi. Ay, di nak maala-ala iti kasta adramam, Rigor. Ha? San asyok ti kasta-kastam, Bagbagak lang nga rudan ti po. Nabardag ka manan, sa pagkakit di. Mas adupay kit din ti aldaw na nakainom ka, sumangpet, ngam ti limpyo ka. Ata, pumimpintas ka nga rod, no kastoy nakainuma. Nito! Iso intan ni Jesseline. Kabayatan na sanak pa yan na usawan. Tano, mausawanak ngamin. Ay, agsublimanan ati kinalaad mo iti panagkitak salbag. Ita, tanausawan kan, alaman? Oh, Kapay Berta, anya man na ya. Anyat ko na may dirabii, tunggal mabartek ka, ijayak laang agbalin anapintas iti panagkitam, Sikakit di mo. Daya may kasta yung bagbag. Aday ta, no maibaga ti aramid mo, no kastaan na bartek ka, ada ayamat, kung kunam. Agas lang ti babanog mo't. Bakit? Anya kalakit din na ya. Anya? Wen, namumatan. Nagdagsan ti trabaho mi ijay site. Iso nga agas lang ti bambanog mi ati arak no iti malam ang kalpasan ti trabaho. Aha, kasta gayam agas gayam ti bambanog ti arak para ken ka, Ah? Alang nga rod, saan abalit ang mukon, ati arak gayam kat agas ti bambanog. Nyalakit din! Anya mo tinday taalang nga, Berta. Kas kalanagan iti may sa adusina. May sa dosena kung kagudwa ko na yung auntie. Anya! Asino ngay mo't nga minti saan nga balin agurang numamartik ti asawa? Ay, apo! Ha? Ay, wait. Kasla ka na yun na nakainom nila kay mo, Berta. Sana kasla, auntie.
Talaga ka na yun na nakainom. Agasam, agas ka nung nga ro, ti bambanog ti arak. Anya! Hay, anya lakit din nga, agas ti bambanog daytan. Man nga ro, anti. Ilakwan lakman kit di iti may sa abot ti arak, anti. Ha? Apay, uminom ka mo, Berta. Winanti, bareng man maikat mo ti bambanog ko. Ne. Apa yan? Umininom ka, Berta? Wan, Rigor, inumak. Kas makita mat, adabo titi diti sanok. Anya. You want to join? Ay, Berta, di ka agararamid, ha? Oh, apay nagsaukay ti kas. Gunam kanyak. Agas ti bambanog ti arak. Anya lakit din. Anya? Oh, bareng man maikat na nga ro ti bambanog ko lakay. Kana mom, Rigor. Kasla, gumuguwapo ka mo't iti panagkitak. Ita, anak kainumak. Berta? Mayat ha! Mayat kayam ti uminom. May kat ti bambanog. Ken kang runa. Ana, mabaliwan na ti panagkita. Uray laad. Pagbalinan na guwapo. Salit gidi. Yan lagi din na yan. Mumbare, ti panaginom ni bakad mo, may salang ti kayat asawan dayta. Kayat nang agbalbaliw ka, Anya? inaramid na ti kanayon mo nga raramidan tapno makitam. Nasaan na nasaya ti aramin mo, kas jela daytan, nyalaki ti. Ita, inawis nakmanin nga aginom, nabartek naman ni nakaadokon. Anyang ingaro. Pampay masla. Tekaan mo't anya lakit din na yan. Anya pagpaimas manan itikan ng ibagbagam. Isumat. Pagpaimas kaan ko na ngam itikas to ya barteg ta. Kasla santa mutin na makabangan. Halagi din. Ibusan tanda ito kaluklukat mo ta. Agawid ta mutin. Sigurado nga oray man ni bakit mo na mga ano na barteg mutin. Hay, kung naglakit din. No, asino ti masabat ko nga kilo-kilo ti panagnana dito'y dalan. Si kalaang wit gayam Rigor. Saot. Abay, ada problema, bading. What? Mas daw ka, naka-straightak o magmag na. Hay, awan mo, nabartek ka manen, nanyalakit din niya. Abay, adang rod, igatang ko iti arak. Bibiyang mo ko mangay. Anya? Hay, nagmayatan na panagsungsung bat dayta. Mayat, bilibaken ka. Nakibiyang ka unay. Makamu ka man langan. Di ka pala makimat kuma, salbag ka. Ano? Nagalasin, ti pa nagsasawam. Ayam sa bagay, nabartek ka man wan no saan kat, hay, nagalaslat na ti ugalim. Diyan ka na nga. Anya? Iso nga iminom ka, tapag paimas ka kan? Wan. Ay, kastaya. Pagpaimas gayam ti kaan ti ara ka. Isang mat. Awan ba'y nagawidak mayat ti pasungad mo kanyak mat. Berta. Anyat kayat mo asawan? Uray kanayon ka amabartek?
Nasaya at lata, ti panakilangan ko ken ka. Ay, naggalasan, nangalalaam nga iti swertem. Berta. Inton, kwan pakulan ka lang garod, tagnakam ka. Pangasimot Saan mo aramidin dayta? Saan ako namangan? Maturo ka. Ni, arak mo dayta imot mo kumaray. Bigat ngam tubay tukit din dayta imot mo. Aywan kumare, taisuman ti pasangok a pamigatan nila kay ko. Anya, pamigatam iti arak. Kutuan, nakuna na ngamin kanyak mare, apagpaimas ka no iti panangan ti arak. Iso napanunot ko. Isuman langan ti pasangok a pamigatan na. Ay, anya lakit din kumaray. Alawon mare, bareng man iso ti wagas, tap nagbalbaliw, maasarak. Sa bagay, mayat dayta na panunot mo kumaray. Ay, maumuma akon at talaga iti kinamamartek di asawak mare. Ay, uray asino mo't mauma talaga no kas kinirigor ti asawa. Iso ti tao amabutang amausawan. Aywan mare, husto ka iti dayta nga imbagam. Mabuti nga mausawan nila kay ko. Aldaw matgaya man bakit? Ay saan, Rigor? Rumabiin. Ala, mangan kan, tanakababain mo't ken ka. Amangan no adda makunkunam, no saan ka apasangwan iti pamigat mo. Ay na... ha? Mangan ko nam. Ni. Arak mat. Yadda di lamisaan. Oh, saan aya nga imbagam kanyak? Apagpaimas iti panangan ti arak. Oh, di isulaang ti dasar ko ken ka. Oh, anya pa'y laang. Unay kamutin, Berta. Sigaman pa ti asawaan nang idasar iti arak. Oh, apay, nakaskas daaw aya. No si ka amamartek, amabuteng amausawan, day tatirumbengken ka. Di ka kadagyaman, tapasangwan ka pa iti arak, salbag ka. Ay, jak amukin ka, Berta. Alakitin, rugyamon ti uminom, bungar ko naman. Nagadupay lang asa dito, anya lakit din. Amon, pare, kasla ag mauyong matan ni bakit ko. Kasano mo tanay bagam dayta pare? Nakunak dayta, aga puta ididamo. Apo! Undi inumat ang nasangputa kay balay mi. Zaita, pinasangwan na man ni Tiara, kariring ko pa mo Joe. Dayta nga ro, di bagbagaking ka pare. May salaan, ti kaya tasawon di bakit mo. Di pa nagbalbali mo. Pare, awan mo ti dakes ngar aramidag. Sana ya? Ha? Agsya-syatak lang mat. Oh. Nya? San ko mat na daw dawatan ken kwan na ti kwarta nga gatang ko iti arak. Agungat no daw dawatan ko makin kwan na. Oh. Ay, diya ka mo king kabare. Baribar, di pa nagras-rason mo. Agbaliw kang aminan. Sarde nga mon, tinalabos sa panagin inom mo iti arak. Anya? Uray po utam. No'y sardeng mo ti panagin inom mo. Maragsakan ni bakit mo, parakin ka. Ay, nyalakit dit. Apo! Mayat! Palakpakan! Mayat nabartek ka man na. Kas iti kanay nga ibaga kan ka Berta. Pumimpintas ka no kastoy anabarte ka. Anya? Kas kala artista iti panagkitakken ka. Talaga nga awan pagbaliwa mon, salbag ka! Ha? Ay, anya kamutan, bakit? Anay, nagsakit. Inaramid ko aminan, ngam talaga asaan ka apulos sa makarikna, day talata arak ti pang pangrunang! Saniit.
Sagakit di mat. Agas lang ti saksakit. Bakit? Saksakit man ng kay pagbagamon! Katuan mat. Ikatan na ti sakit iti bagbagi. Danag mo na ya. Saksakit gayam ha? Hmm. Urayam! Taadan tumasakit ti bagbagim. Huh? Hay! Jakon ammo no anya pa iti aramidakin ka rigor. Talaga ang mabuteng ka na mausawan. Nagadumatan nga imbagam bakit? Mimbagak lang nga rudan nga. Agas! Ti saksakit iti bagay. Dayji lang mat. Nagadupay lang. Palabramat. Dita ka man langan. Makadlawak man, Berta. Ha? Anya mo ti madlaw yung anti? Kasla saan kumute na napalpalabas nila kay mo amapan agtrabaho ijay site. Ada ijay balay anti. Jak ammo no umang-angis pa yun no saan? Anya? Ay, unay ka na ya, Berta. Ay, sana makabangon, gapo iti ado, nasakit ka no iti bagbagi na. Ay, saus, mga nubanog na Igatangam iti agas na, tapno dagos alumaeng. Anya nga agas pa'y laeng ngay. Arakit di anti. Anya? Wananti. Masigurado ka saan at tumalab ti agas kenkwana. Arak laeng ang tigatangag, tapno tumalab ti agas kenkwana. Wana, arak laeng ang tigatangag kanti, tapno dagos ang makabangon iti idana. Anya lakit di. Ala, bumangon kan, taag tumarka iti agas mo. Ay na. Pagyamanak launay ti panang sigasong kanya. Berta bakit? Awanan ti adu pa yung sao. Ala, tilmuno mo day ta agas mo, ta uminom kamutan iti danom. Ala. Iyag mo nga Roden. Kape! Anya ka matan, Berta. Arak mo ti ipapainom mo kanya. Na. No isumot ti agas mo, saan aya? Sanger. Anya? Nakunam kanyak, nga iso ti makaikat iti nasakit iti bagbagi. Nakunampay nga iso ti pagpaimas iti panangan. Iso asan ako na nagluto? Dahito ilangan arak ti inumam. Ta isumutin ati agas mo. Unay kamutan, Berta. Na may amat kanya ko niya. Saan ka ariri? Tama nga no idigos ko kan ka dahito arak nga imot ko. Pangasim, Berta. Gusto ko man. Pangasim. Kaskas daw sa akin, titikil lata pa nagbalbali mo paray. Anyat, kaya't mo asawan, pare. Oh. Nay, saan ka mo na makikita ng umininom kun saan nakmutan nga awisan tapno uminom iti arak? Jak kayatan ti uminom iti arak. Jak kayatan, pare. Pulos. Oh, dahil talagid, di ti jakpat yun Patyanak. Kapod no ti ibagbagak. Kasanumat ngamin, pare. Gapo iti rurod ni bakit ko. Arak mo ti idasar na kanyak. Anya? Awan, pare. Kun idinagad ti nasakit ko. Oh, Asa anak pulo sa makabangon. oh. Agasam, arak mo ti ipatumar na kanyak. Makapakatawa ka mat pare. Dahil talagayam ti makapagbalbaliw king ka. Ngarod Balbaliw ka mat ngaminan. Nay, kung gaya magbalbaliw ka maglagayam, pinarigat mo pa lang ni bakat mo. Nay ka. Jak kaya tatalagan, pare. Saan kon nga orayng ipakapi na kanyak ti arak? Mabuteng akon. Bueno papagayam,
ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.